name is Rian Lee Sisugabo. My age is 6 representing Cebu. My name is, my age is 7 years old. 6. My birthday is December 4. Ay, ito, 6 na yung edad, 6. Hi, my age, hapit na ako mag-7. Ayun ka, 6. Hapit na ako mag-7, mag-birthday na ako. Inig, humanak na ako sa kong birthday. Ulagi. Di ang tumigas. Aray!